Урдунерчу 160 жимачу стагана хьошалла дина Нохчийчоьно, аьлча а, Кадыровн Ӏедало, шен чоьтах бигина уьш дайх бисина мохк а. Кадыров Рамзана бовзийтина кегийрхошна шен дас арабаьккхина ша тӀечӀагӀбина некъ. Шен кепехь дийцина шаьш даймохк Оьрсийчоьнан юрисдикци берзош дуьхьал верг хӀаллаквеш хьегначу къинах лаьцна. Шалха бу нохчий оцу хьошалле а, Нохчийчоьнан администрацин комаьршаллах пайда оьцучу урданхошка Кадыровна хастамаш баре болу хьажам а. Тамашийна хета, масала, Нохчийчоь Кремлна Кадыровс а, цунна гоно а йоьхкина аьлла, интернетехула дӀахьедарш динчул тӀаьхьа, ша вехачу Урдунера вада дезна Европехь вехачу Джаъфарна. Такбир! Такбир! Джаъфар, ассаламу Ӏалайкум. Нохчийчоь даймохк бу нохчочун. Цо цунах юьстах бӀешераш даьхнехь, бицлуш бац даймохк. Массарна а лаьа иза хаза хуьлийла а, тайна хуьлийла а. Амма массарна а лаьий те иза маьрша ган? Цигахь нах паргӀатонехь баккхий беш ган а? Ю тахана Нохчийчоь хаза, амма юй те иза маьрша? Елахь, муьлхачу битамаша гойту иза? Ткъа яцахь, муьлхачу битамашца го иза маьрша яцар? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, марша догӀий, массо а. Элла Нохчийчоь маьрша ехаш хиллачу хенахь, маршо хилча цигахь, паргӀато хилча, хаза хилча. Делахь, хӀара баттахь цу Нохчийчуьра бӀешкахь бахархой хьуна эккхаш бу Европа агӀо дехьабовла уьш. Церах цхьаболу нах Поланде, Польше дӀакхаччалц вуно вон Ӏаш а бу, вуно къуьй Ӏаш а бу, шайна кхеташ ца луш, уьш дӀа ца баха, дӀабаха дуьхьал бевлла. Иццул къиза Ӏаш болуш а уьш, иццул къуьй Ӏаш болуш а уьш, тӀаккха дӀа хӀунда ца беда уьш, и паргӀато, и хазалла, и маршо цу Нохчийчохь хиллачу хенахь? Я эца Германи гондахь лелаш йолу и кадыровский бохуш йолу хӀуманаш. И Нохчийчоь ялсамане хилча, маршо хилча цигахь, хазалла хилча, дӀа хӀунда ца беда уьш цига? Уьш хӀун деш Ӏаш бу хьийжа а хьийжина Ӏаш, и шадолу хазалла Ӏада а дитина? Суна хьан хетарехь, бакъдерг аьлча, гӀазкхаша хаза йина и Нохчийчоь, хаза кечйина цара, йохийча, царна юха кечйина цара. Амма и хазалла массарна догӀуш дуй те? Иза хазаллан массарна чам баккхалуш буй иза хазаллах? Масала, хӀинца цхьа шо хьалха 100 нохчо, кӀанта, йоӀа вовшах тӀера цара цхьана шахьарехь, цхьа махтам бен, цхьа ловзар дара-кх 100 стагана, йоӀана, хьалдац аьлла, Ӏедало гӀодаш ду аьлла, цхьа даьӀахкаш кхуьйсуш ерг санна, цкъа а хилла а дац Нохчийчохь иштта 100 стаг вовшах тухий ловзар деш, кхечу къомашкахь санна. Амма дехьа агӀо а, цӀахь волу белхалой Рамзан Кадыровн вашин кӀант Хьамзатан ловзар дечу хенахь, цунна ловзарна уггар еза машешаха 100 сов Rolls-Royce машеш новкъа яккхар цунна захалоша дехьа-сехьа баха. Акхарна шайна хӀун дахар латтош ду, бухахь болчарна хӀун дахар дӀакхийдош ду акхар. ГӀогӀа ша дерг шайна дӀадууш ду акхар, иза гӀогӀа йисина йолу даьӀахкаш а, Ахмад фонд олу я Аймани фонд олу я, халкъана тӀекхийсуш ю. Халкъ акхарна декъарехь хила беза, баркалла. Суна хьан хетарехь, и Нохчийчохь йолу и маршо хилийла, и хазалла хилийла, и ялсамане хилийла, и шайна арахь йина йолу итӀе санна йина цхьа керт ю и. Иза кертахь и цӀахь долу Ӏедалийн гондахь болу гонаш бу, и дуьххьара го, шолгӀа го, кхоалгӀа, пхоьалгӀа, итталгӀа боху го, хӀара го шайн бараме терра шайн дахар ду церан. Хьо иза гонаш юккъехь цхьаъ вацахь, хьан и цӀахь долу Нохчийчохь йолу маршо хилийла, и хазалла хилийла, хьо цуьнга хьажа бен, цунах хьоьга бен кхин хьан иза маттахь кхин меттиг яц хьан суна хьагуш долу суртехь. Сурт хьуна ма-гарра го нохчашна хьовха, маршоне сатуьйсучу оьрсийн бакъоларъярхошна, журналисташна. Цул сов цигахь харцо лелийла хууш, санкцийн тептаре язвина ву цигара масийтта куьйгалхо. Оццу хьелашкахь Нохчийчоь ехаш муха нисделла Урдунера 160 нохчий даймахка шаьш бахча, цигарчу Ӏедална хьестабалар, Ахьмад сийла бахар? ХӀинца и тӀаьхьара яхана йолу тоба, Нохчийчу шуна тӀаьхьара гина долу сурташ. Иза тобанна юкъахьа, аша диг, шу иза видео шайга юхане хьаьжжачу хенахьа, 70% иза тобанна юкъахь хьаларш кегий бераш ду. 15 шо, 16 шо, 14 шо, 13 шо бераш ду цу юкъахь дукхах берш. Амма бисина берш цхьа кхо дакъа, диъ дакъа тоба тайп-тайпана нах бу цу юкъахь. Ас шуьга хӀинца и деххьара дийна муха долу дала дийца ас шуьга, уьш цига бахара муха нисделар дийца ас шуьга. ХӀинца и дукхах берш, и цу юкъахь бахана берш миска хьал долуш я аттонаш боцуш болу бераш ду уьш, нагахь санна иц момент, иц Рамзан цӀахь ду, иза дӀахьийдина долу кеманаш юкъахь уьш ца баханехьара, уьш кхин цкъа а Нохчийчоь кхочур буй баций ца хаьара царна. Иза юкъахьа дукхах берша, царна бакъдерг аьлча, я Рамзан ца войза, я ДжаӀфар ца войза, я политикаш хӀумма йовза ца йовза царна, я ахь цаьрга дукхах болчаьрга хьаволи Ахмат Сийлахь бохург ду хьуна хаийтачу хенахь, жоп талхор дац царна, я ахь 10 стаг сурт хьадеана, цунна хьалха вахьа а дехкина, иза 10 стагана юкъахь Ахмат Кадыров валахь. Ахь юкъара Ахмат Кадыров харжахь алахьа, и Ахмат Кадыров юкъара харжа хуур воцуш ша бераш ду иза юкъахь. Царна уггар чӀогӀа лууш дерг хӀун дара, шайн ден махка дӀа а бахана, Нохчийчоь цхьа зен мелла мерзо а яьккхина юха дӀабахар. И дуьххьара дакъа. ШолгӀа дакъа, и гӀуллакх дуьххьара дина муха доладелла. Аша шуна дагадагӀахь, 2013-чу шарахь дара, и 14-чу шарахьа, цӀахь долу Ӏедало Иордане кеманаш дахийтара, цхьа кхо-диъ кема дахийтара цара, бесплатно нохчий Иорданера нохчо цӀа а балош, цаьрга Нохчийчоь гайтийтуш. И хьалха яьлла тоба, иза хенахь бахана хилла нохчо, цара ца дира и тайпа хӀуманаш. ХӀунда царна бухахь долу хьал дойуш дара, мила ву, мила вац, мичара хьавалла, муха хьавалла, муха гучувалла, муха тӀекхиссавалла, иза шайна дукхах дара хууш дара царна. Иорданехь, суна хьахетарехь, 11000, 15000 сов нохчо вахархо ву царна юкъахь, реза верг хир ву, цӀахь долу хьаллан, Ӏедалан, халкъан, хуьлуш долу хӀуманан. Цхьацца берш реза, дукхах берш, дукхах берш ша реза боцуш а хир бу, хӀунда царна бухахь кхехкош долу къам гуш ду царна, хууш ду царна. Иза укхул хьалха, хӀинца, масала, 2010-чу шарахь дийна хьадогӀуш, Иордане чӀогӀа биш онда болх бу. И цӀахь долу Ӏедало Иордане дӀабахийтина шариӀа дешаш дешархой бу, уьш Рамзано уьш кхобуш бу. Царна церан даар, малар, дӀавахар, схьавахар, дешар, Рамзан цӀа вахча, Иордане вахча уьш чу кхайкхаш, отелашкахь дӀа-схьа бигаш лелош бу уьш. Вай массарна ма хаьара санна, цӀахь долу Ӏедале хьо цаьргара мес яккха валлахьа, мах боцуш цара хьуна гӀо ца до цара хьуна, ца кхобу цара хьо хьуна дуьхьа. Онда болх буй хаа деза хьуна. Уьш иза Иорданехьа талламаш беш бу уьш, иза бухахь болу нохчий мила ву, хьанца ву, дуьхьал верг, дуьхьал воцург, хьекъалан эшна верг, вацург, атта верг, воцург, уьш талламаш беш бу уьш цунна. ХӀинца цара лелош йолу системана, иза Иордане, цо хӀуъа лелийча, цо и концерташ яхийташ, и артисташ бигаш, и халхархой, Нохчийчоь, Иорданехьа дуьххьара кхоьллина йолу клуб ю, Кавказ клуб аьлла. И клуб гӀуллакхаш доха а доху бух яхна иза, декъарх юза а юзана. И царна Рамзана иза 3 миллион дахьийтина, 3 миллион ах, 4 миллион ца кхочуш ахча дахьийтина царна, нохчий маьждиг карладоккхур ду боху. Кхечу маттахьа нохчий шахьарашна автобус лур ю аьлла, дика чӀогӀа лелош система ю. ТӀаккха и кегий бераш Ӏеха муха ца ло? Даже тахана хьуннаш юккъахь, халонаш юккъахь арабовлина, халонаш юккъахь чекхабовлина, иза и нах Ӏехалуш хилча таханлерчу дийнахь. ХӀорш милаш бу Ӏеха ца бала. И тоба, амма и цара лелош йолу система дош ца хетар, я теша ца тешар, я чот ца йор Иорданехь болу нохчаш и цара лелош долу и системана. А хӀинца дӀадахана кхунна шарахьа дукхах долу хӀуманаш хийцаделла. ХӀун ду хийцаделларг? И Сирехь и хьал керчачу хенахьа, Ӏарбойш вовшахуна тӀехецабеллачу хенахь, Ӏарбойш вовшахуна тӀехь хӀун лелийра гичу хенахьа, кхерабелла хӀинца нохчий цигахь. Кхера хӀунда белла хьуна, таханлерчу дийнахь Иорданехь долу хьал кхехкаш хьал ду, хӀинца тахана Ӏедал керча хьуна бохуш хьал ду Иорданехь. Дахар вуно дезаделла, алапаш вуно лехделла, декъарш сов тӀекхетта, мохк а дӀабузна, чохь хӀинца 10 миллион ца кхочуш вахархо ву. И халкъ вуно чӀогӀа керцах долуш ду иза Иордане. ХӀинца тахана хьалха яьлла цхьа тоба ю иза Иорданера нохчаш юккъера. Цара бохуш дерг хӀун ду? Сирехь Ӏедал керчачу хенахь, Сирера нохчий Иордане хьабехкира. ХӀинца тахана Иордане Ӏедал керчахь, вай мича гӀур ду вай? Туркоша тӀелоцур дац вай, туркоша шегахь баршна арабохуш Ӏаш ю. Сире тӀегӀелъяьлла ю, Египет тӀегӀелъяьлла ю. Мича гӀур ду вай? ХӀокхахь нохчий, зудабераш, баккхий нах, хӀорш хӀокхура арабаха цхьа некъ кечбан безаш бу вай. ХӀума хуьлий олий ца хуьлу, уггар дагахь доцуш хуьлу, вай Нохчийчоь чу чудаха, дӀадаха, цӀахь долу Ӏедалций вай некъ босту, вай зӀе кечйо, вай меттига, юкъаметтиг дика нисйо вай аьлла, хьалха яьлла цхьа тоба яра. И тоба цара бохуш долу къамелехь, иза бухахь мел вайн нохчий, иорданхой, Иорданехь вайн массо а нохчо вахархойн шайн 200-ций гуш долу дела и хьал цигахь керчаш дуй, цара бохуш даг тӀелийций. Амма цара долийна долу цӀена гӀуллакх, иза юкъ ехкина, шун ма-хаъара, ес хӀуманаш массо а меттехь ю. Цхьа масех хӀуманаш ю, иза юкъе а яьлла, и хьалхе шайн далуш ца хилларг, и алалуш ца хилларг шайгахь майралла ца тоьуш хилларг, и церах бахьана даьлла царна юкъ бахана уьш. ТӀаккха и гӀуллакх долийначарна уьш шайн юкъара дӀабаха ца ло царна, хӀунда хӀорш дов хьуш бахана бац, конфликт ян бахана бац, дов хьуш бохуш бац хӀорш, хӀорш Иорданехь хӀинца цхьа хӀума хуьлуш хилахь, цигара нохчий арабовла, некъ кечбе арабевлла бу уьш, тӀаккха цундела церан хьенех юккъара аравала, хьо чу вола алий, цаьргахь дац и хӀума, и дийр долуш дац цара. ТӀаккха Рамзано кемаш даийна хилча, Рамзано чу кхайкхина хилча, 150 адамийн меттиг елла хилча, утелаш чохь хаза тӀелоцуш болуш хилча, и гӀуллакх, иза цӀахь бу, иза Иорданехь болу Нохчийчоь чохь болу, Нохчийчоь чу хьабехкина болу дешархой, цара кхетийнера кхуш иза эхма целахь ала дезар ду бохург санна, баркалла ала дезар дерг санна. Барта далахь, и ала, и ца хуьлуш далахь, и эр ду-кх вай, и цкъа аьлла, эр ду вай аьлла. И аьлла цара иза аэропортехь. Амма юха зӀамакхаччана селхьнаш хеддича санна дӀахецаелла и эхма целахь хӀокху агӀо хьахуьйтуш. Бакъ ду, дукхах болу нахана догнаш дехар хаза ца хийтара царна гинарг, хӀунда дукхах болчарна Иорданехь болу нохчий кхечу агӀор гуш бара, бӀабулуш, бӀаьрг бузуш дукха бара. И сурташ гича хенахь, Нохчийчоь чохь и ца аьлча ца долу, и ца аьлларг ваххаби ву, дихьалвалларг ву, и ца аьлча витар воций хаьа, иза цара и ца аьлча, цара и аьлча кхетам кхета. Иорданехь болчара хӀун дан олура, и хӀун дан эшара шуна, и цул чӀогӀа бакъдерг аьлча, хьуна цхьаммега бахара цу чохь, шу, хьуна Нохчийчоь чохь уггар хӀун хазахийтара, хьуна хьан самукъадаккхар хьан уггар дукха аьлча хенахь, хӀокху Ахьмад-Хьаьжин каш тӀехӀоттина уггар чӀогӀа самукъадала сан. Доцца аьлча хенахь, иза Иорданехь буй, боций ца хууш, дикина, вонна цкъа а кийча боцуш, я шайн нохчий, нохчалла ций бала ца хилла, я шайн авторитет йоцуш, я нахана цкъа а бакъ ца хетта, я нахо цкъа а тӀе ца лаца болу хӀуманаш, иза темах, иза нахах, иза гӀуллакхах бахьана дала, цигахь цӀе йоккхуьйтур яцара, цигахь цхьа шайн бовзар бацара те аьлла, иза кӀантана дайна шайн гайтийта, ян вариант яра иза цара. Даггара Ӏехабелла те уьш шаьш мехкара дайша бовдина куьйга тӀехь лелийча? Я ца бевлла бу те цара хьаькамашна хастамаш? Бара дера, цу юкъахь, масала, цхьа аххал сов бацахь, делахь, даха а дахана, хьожур ду-кх вай хьал муха ду цӀахь, цӀа аренашкахь ма-дийццара санна дуй, я бухахь дерг хьал муха ду те, вайн 200-ций гур ду аьлла, акхарна пекъар хӀун метта акхарна шайн цига дӀакхаччу хенахь, шайн марш паргӀат дисур ду меттара акхарна бахархойш юкъахь баржа а боржуш, юьрташ а бедаш, шайн луъче а бедаш. Амма уьш Нохчийчоь чу кхаччахьана дийна иза пхеа дийнахь, цара уьш цхьанхьа дехьа-сехьа бовлийтина а бац, вай шуна цхьа хаза некъ бина, вай шуна цхьа хаза план хӀоттийна, вай шуьга Нохчийчоь гайтира, вай шу хаза самукъадоккхур ду аьлла. Цара уггар хаза-хаза гайтина иза хьуна, хьан керта хьаша вича хенахь, ахь мича вахий, ахь мича вигар ву хьаша. Хьоьжуш дийна чу ваха ховр ву ахь, и кухне чу вигар вац ахь, хьан дӀавижча чу вигар вац ахь. Ахь цунна хьаьжча, хьайн хьаша уггар хаза кечйинарг, уггар хаза тоьллинарг а чу йиллина чу вуьйлур ву ахь. Иза ду цара цигахь динарг. ТӀаккха хьажал, иза юха, иза видео шайга хьажа, иза юкъахь долу бераш шайга хьажийша, 15 шо, 14 шо, 13 шо, 20 шо долу бераш, чӀогӀа корта дӀабахьана церан, орам баккхалена, ялсамане ю хӀара оккха. Утелаш лоцуш, автобус ялош, дӀаса бигаш, Ӏам тӀе бигаш, ва ломнаш тӀе бигаш. ТӀаккха маьхьарий дӀахийцира цара. ТӀаккха тахана иза юкъахь, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи. ХӀоккхул кхоъ Делан цӀе яккхарна дуй баъаллица, суна билггал буй хууш дац. Иза цӀахь долу хьалли, иза цӀахь йолу цӀераши, иза цӀахь долу Ӏедали, иза Ӏедали кортехь варги, я цо йийцаш йолу Ӏовдаланаши дош ца хеташ, ца тешаш, я бала боцуш, я царна дехьал боцуш, я церца боцуш, вуно дукха боцу юкъахь. Сих-сиха хьаязош, шайн халкъий, Ӏедалший цӀераш дӀаса а еда, ну, мохк латтар бу. ХӀокху дахарехь дахар мел дисна ца хаьа, ша хӀинца а кхара ца вахча, шайн кхин вахийла хур дуй ца хаьа, шайн окхул хьалха отказ дира, виза ца елира шайна. Ша хӀинца вахча шайна хӀума цхьа бехказа дош лелаш вара, доцийча. ТӀаккха Ӏехийна цара, чӀогӀа Ӏехийна, Иордане Ӏехош бу цара уьш тайп-тайпана, мух-муха къамелаш деш Иорданехь. Хиллий хьан Нохчийчу баханчаьрца я церан гергарчаьрца къамелаш? ЦӀахь Урданехь муха тӀеоьцу цара Ахмат Сила маьхьарий беттар? Хилла дера вай дӀабахана кхоаннан баттахь дӀадоьдуш къамелаш и дискуссеш дӀаешна ма ю Иорданехь. Бухара вовшах юккъахьий, сай царна юккъахьий, хӀинца уьш тӀехь баха-бахана цӀа бехчий къамелаший, девнаший, цкъа а Иорданехь ца бахана болу бартий, и цкъа а юккъе ца деана долу хӀумий, тахана санна иштта маттаза дала дац хьал. Амма бакъдерг аьлча, Иорданехьа цхьа зама мелла кхеча-кецар ду, Иорданехьа хьекъалш мелла сема ду. Тахана вай ойланаш цхьатера ца хилар, тӀаккха чӀире ца долу, дигзале ца долу. Мел чӀогӀа дов далахьа, цхьа воккха стаг юкъавеана я цхьа лоруш юкъа стаг юкъавеана, цо ша цхьа дош ойла дӀалуьсту Иорданехь долу хьал. ЧӀире долий, и цул гена ца долий, амма тӀаккха Дела теш ву ас деш долу къамелан дукхах болчерана чӀогӀа дог доху чам байна, иццахь цара баха-бахана и кеп хӀоттийна, сурт дӀагайтийтина. Тахана уггар хьалха цара дуьйцуш дерг, масала, реза воцурчо боху. ХӀинца, масала, со сан тахана сайн ден махка садаӀа ваха валлахь, сайн ден махка бӀаьрг тоха ваха валлахь, ас Ахьмад Силахь ала деза ас хӀинца. Я Рамзанан хьестало веза со хӀинца. Рамзанан тӀом сацийна аьлла, и ша йолу Нохчийче Рамзане дехар йисий хӀинца. Ас и ца алахь, масала, гӀуллакх хир долуш дацара. Шу Нохчийчера чу дахнарш хӀинца и 150 кӀант. Шайн дина долу диканний, шайн дина долу хьошалланий баркалла масийтта некъара алуш дара шуна, масийтта агӀора баркалла алуш дара шуна, аша и дина долу тӀаьхьаре и сурташ ца дичхьана шу долуш дара шу. И хӀунда дира аша и аьлла, и сан къамел ду, кхечерий къамелаш ду. Рамзано тахана шайн бац боху цо, ша Делан тӀехь лелаш ву боху цо, ша Делан новкъа тӀехь ву боху цо, Делан новкъа тӀехь лелаш волу стага ша дина долу гӀуллакх Делан тӀехь хилчу хенахь цхьа а вац хӀун дарахь цунна баркалла ала декъар. Цхьа а вац цунна хьестало декъар. ХӀунда цо шайн бац ма боху, ша Делан тӀехь деш ду боху цо. Ша Делан тӀехь тӀом сацийна боху цо. Ша Делан тӀехь Нохчийче денйина боху цо. И Делан тӀехь деш долу гӀуллакх делахь, изий цунна Делан юккъехь долу гӀуллакх хьой, сой цхьа а вац цунна декъар, цунна хьестало, цунна гора ваха, Ахмат Сила бохуш, мухь хьекхара, хьо тӀелаццай, хьо чу кхайкхинай, хьо хаза лелийнай, хьуна хьошалла лелийнай, баркалла хьуна масийтта агӀор алуш дара-кх и ахь и, даже Нохчийчер чохь болчаьрца ца динарг ду-кх иза, дукха болчаьрца ца юккъехь динарг. Амма и хӀума аллера алий церах, цхьа а церах хӀума, царна хӀума ала догӀуш дац, царна иза берашна цара и Ахмат Силахь алла аьлла. Царна цер истори, уьш и бераш а, цер дайша а, уьш милаш бу, Иорданехь вай вовшах дика дойуш ду. Царна юккъехь вуно дика шайн нохчиш, шайн къоман бала дог лозуш, бала болуш, гӀончаш болуш, орца болуш, шайн бахча маттахь шайн хаза нохчий цӀе яккхийтина, нохчичун цкъа а хӀума ца алийтина вуно дуккха бу царна юккъехь. Тахана цара и аллера аьлла, царна тӀедугӀуш хӀума дац, я цаьргара дуьйцуш хӀума дац. И цара аллера бохуш вай церах къасто, вай цунах бахьана даьккхина, и бахьана вайн юкъе даийтина, вай вовшах къастадахкахьа, вай уггар чӀогӀа гӀазкхашна уггар луъург деш ду вай. Арахь болчара нохчашка олу ас, и цара динера алий шайн даг сурташ ма дехка, и динера алий шайн дога кхехка ма далийта. Вай вовшашна тахана кхеташ ца хилахьа, вай иштта а ду, вай иштта къаьстина чекхдолуш лаьтташ ду вай, хӀара 10, 100, 1000 тоба хуьлуш лаьтташ ду вай. Шуна ца хаьа, Иорданин хьал муха чӀогӀа керчаш ду, кхехкалуш ду, хӀуъа хенахь эккхар долуш ду. Нах цигара арабовла шайн некъ кечбеш кӀентий бу оцу юкъахь. Бакъ долуш, цхьа масех цхьаъ бен вац оцу юкъахь. Уьш яц хьалакхуьссий вахьа йогӀур йолуш, я вахьа южур йолуш. Цара дукха сов тӀех хӀокху хьан кхачалц мотт хьакхера алий, шайн хала ма хетийта. Эца кеста цӀа баханчаьрга, Иорданехь болу бухахь болчаьрга. ПӀегӀар царна, дукхах болчарна метташ ду, эца Иорданехь цхьа хӀума хилахь, Ӏедал керчахь цигахь болу нохчий, Нохчийче чу бехкийтар бу метта царна. Рамзано чу балор бу метташ бу уьш. ХӀинца баха-бахана, цигахь пхи де даьккхина дӀабахана болу берашка олу ас. Шуьга гайтина долу хьошалла дарий, шуьга гайтина долу хазалла, шуьга гайтийтина йолу юьхьигаш ярий шуна хаза шу айина шу тӀеречара. Аша цаьрга хӀокхахь долу, аша хӀинца дийцаш долу маьждигаший, хьуьжарший, хьафизаший, дин лелош ду, ва дин гайти, дин лелош ду, дин дӀакхайкхош ду бохуш хилларг дарий цара. Аша цхьа хеттар динехьара цаьрга, и ша долу хьошалла дӀа а долуш, шун кортах хӀума кхеташ, шу лелха а деш, чекхдер дара шуна аша цхьа хеттар динехьара. Аша хӀокхахь деш долу хӀара маьждигаший, хӀара хьуьжарший, и чохь лелош долу дин ислам, пайхамаро лелийна долу дин ислам ду, я Путино дийцина долу традицион ислам ду. 2008 шарахь дара, 7 шарахь Путино Кремль чохь дӀакхайкхийра ша Нохчийчоь чохь традицион такълиди, ал-ислами такълиди бен леладайтар дац аьлла, традицион ислам аьлла. Аша и хеттар динехьара, иза Нохчийчу, иза шу шайн даханчохь, иза Рамзан шуна хьалха вахьа а хиъна, и малик дуй, и цунна шайн кийрахь долуш шайтӀа аша арадоккхур дара аша, и ша ма вара гайтар вара цо шуьга. Аша и хеттар динехьара. Тахана милху таг, милху нохчо, Ахмат Сийлахь бохуш шеран некъа тӀехь ца хилча, я цара лелош дерг аша тӀулгаш тӀехь шу детталар а, делхар а, бен нахе гар а, ризкъ дехар а, цхьа аренашкахь цхьа вахана вала масийтта эзар шо хьалха таг юхавогӀур бохуш, аша и къамел ца дечу хенахь шу автоматически ваххаби лоруш ду. Иза уггар Ӏилма доцу кортан эшна вара Иорданехь, дешша а воцу зимах волу кӀанто и хӀуманаш дуьйцур дац я тӀелоцур дац. Цундела шу кортахь долу хьекъал я шу даг чохь долу дин, иза Нохчийчоь чохь мегар дац, я Рамзанан дац, я Путинан дац. Илла и хӀинца цӀа а вахана, авлия бийца вала дерг вуй, цунна санна аша къамел дой, тӀаккха шу цӀа дуьтур ду шу. Дала мукъалахь, вай некъ массарна буйш бу, вай бохуш дерг массарна, вай къайладаккха хӀума дац, вай харцо йийцаш я тӀом безаш, дена неӀалт соттийла цунна тӀом безаш волчун, тӀом кхайкхош волчун, я кхечу къомахь, кхечу махкахь, кхечу нах юккъахь бохам беш волчун. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Дала дика Ӏойтийла шуна, Дела реза хуьлда шуна массарна.